A mae testyn yn Salm 103 ar bedwerydd adnod 10. No mewn gwirionedd rhan helaeth o Salm. Canis e fe a edwyn ein defnydd ni. Cofia mae llwch ydym. Fel y gweinidog rhan fwyaf mywyd, wy'n sylwi ar ddirywiad mawr sydd wedi bod mewn mynychu capel neu eglwys. Dwi'n mynd dweud bod nhw gyd fel dylai nhw fod, ond serch hynny, roedd o'n go dda. Ac os o'ch chi'n byw mewn pentre neu dre, lle bynnag o rwy'n yn mynd, i gyfeiriau'r capel neu eglwys o'n nhw'n mynd, a chydig iawn o ddim yn addoli Duw ar ddy Sul. O lia, yr oedden nhw yn credu yn niw ac ar y gorau yn Cristnogion. Ond fi mi weinidog mewn sawl capel, ac yna, wel, dau oedd y cyntaf, dau yn nhw, ac yna un, ac yna yng Nghaerdydd. Y lleill i gyd yn Gymru, a Nghaerdydd yn Saesneg. Ac yn ei sylwi, mewn angladdau, o'n i'n sylweddoli yn y capel fy hun, mor gyflym ac mor ofnadwy oedd y diriwiad. Oedd yna gynnydd yn y capel, felly o'n i ddim yn hollol ymwybodol o beth oedd yn mynd ymlaen tu allan. Ond oedd yna un peth o'n i'n sylwi. Os y byddwn ni'n cymryd angladd o rhywun oedd ddim yn mynd i gapel, a ddech chi'n barod i wneud hynny, a wel, o'n gyfle yn doedd i siarad â nhw, ac i fod yn garedig, a falle ennill nhw. Ac ar y dechrau, popeth yn iawn. Mi bydden nhw'n canu mynau, ac yn gwrando yn astyd, ac yn synod y barchus, yn y ffordd nhw'n wisgo. Ond cyn hir, mae'r wisg yn dechrau newid o'r rhai. A cyn hir, o'r rhai ddim yn agor y llyfr y mynau. A cyn hir, oedd yn lista lawr, a ddim yn trio canu emyn. A dwi'n cofio fynd i angladd, dim ond fi a'r organydd oedd yn canu yn Saesneg Jesus Lover of My Soul. Dwi'n nhw ddim yn ei gwybod ti nac eisiau canu. Dyn ifanc wyth ar hugain wedi cael ei ladd. Oedd yn hoff iawn ohono fo. Ac eto, a dim diddordeb ymhethau Duw. Ac fe ddaeth hwnna fel dipyn o sioc i fi. Os na rhywbeth ar ôl, a fe ddylais i wedyn, oes ma yna, mae nhw wedi anghofio'r ymynau. Hyd yn oed y rhai maen nhw'n canu, o'n nhw yn arfer canu yn y maes chwarae. Mae'r hynna wedi mynd bellach am ni. Ac os yna rhywbeth ar ôl, wel ma yna. A dwi'n meddwl i ryw raddau heddi, y salmau. Ac un salm yn arbennig, yr arglwydd yw fy Migael. A'r geiriau ie perhodi hwn ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed, canys yr wyt ti gyda fi. Y salm yna, oedd yn syni fi braidd, ac mae gan ni fel pob glad mae'n debyg, mae yna rhyw gariad arbennig gyda salmau. A mae yna reswm am hynny hefyd, pam rydyn ni'n hoffi'r salmau. Mae'n wahanol i bob llyfr arall yn y Beibl. Llyfr ydi o sydd yn datgan mawredd Duw, trigaredd Duw, gofal Duw. Mae o hefyd yn dangos ein teimladau ni. Pam rydyn ni'n isel, pam rydyn ni'n hapus, pam rydyn ni'n ofidus, a'r gwahanol deimladau a'r profiadau yna, mae yn llyfr y salmau. Ac felly mynd rhyw ffordd rhyfel, da ni'n teimlo bod ni yn perthyn. Bod o'n perthyn i ni fel rhyw fath o lyfr ymynau personol. Mae o felly ar y degau, mae'r adnodau sydd braidd yn llym, o wedyn ni'n llym weithiau. A mae'n disgrifio ni i'r dim, ac mae o beth rhyfeddol. Ond fi wedi dewis salm prawn yma. Wy'n ei hoffi hi'n fawr iawn.
Can y sefe a Edwin ein defnydd ni, cofio mae llwch ydym. Yr adnod gyntaf yw, fy enaid bendithia yr arglwydd a chwbl sydd ono ei enw Sanctaidd Ef. A dwi'n meddwl bod hwnna'n taro fi'n arbennig oherwydd fel pob tu arall yn yr hen ddyddiau, o na Beibl teluedd. A da chi'n cofio, o na lythyr cyflwyniad yn y Beibl yma, gan Peter Williams, brawd William Williams. Ac mae'n dechrau gyda'r geiriau hyn, enaid gwerthfawr. Na chi ffordd o ddechrau llythyr, enaid gwerthfawr. Wel, dyma ni fwyaf ar yr enaid prawn yma. Mae'r llyfr y Salmau yn arbennig o werthfawr i gyd. Ceir darlun o Dduw, meddyliwch am yr arglwydd, yw y Migael, os a ddim byd clysach nag oes. Ceir datguddiad o gyflwr dyn hefyd, morwyr i wenderddi ni. Ac hefyd mae'n dangos ffordd o obaith. Nawr, cyn mynd ymlaen, ydych chi'n credu bod na enaid? Ydych chi'n credu? Beth yw enaid? Ydych bod chi'n tynnu llun pnawn yma, a dyna chi'n eich dillad y sil. Ond edrych yn neis. Wedyn mae doctor eisiau gweld chi, a dwi eisiau llun o'ch corff chi gyd. A dyna llun o'ch corff chi. Ac hwnna yw chi, ie. Wedyn dwi eisiau cael x-ray nawr, a dwi eisiau llun o'ch esgyd chi, a'ch calon chi, ar gwahanol rannau'r corff. Ac yn cael, pryn ydy fi? Pryn ydy fi? Ar galon? Pryn ydy fi? Ydych chi'n sylweddoli, mae rhyw fath o rhywbeth sydd yn dal rhywbeth i'r corff. Bod yna rhywbeth yn byw yn y corff. Nid mewn un rhan arbennig, ond yn byw yn y corff. Hynny di fi. A da ni'n iarw fo yr enaid. Yn aml iawn am darla gerddoriaeth, wy'n gwybod chi, da ni'n licio hwnna, dyna ddim enaid yno. Beth ydy'n fel dyna, ddim bywyd. Ynddi hynny. Ond yma gennym ni enaid. Wel, halafu ar gael y nag e. A cryfdod esgyrio, wel nag e. Gall yr esgyd fod yna dim byd, ond mae'r weidra. Enaid. Enaid. Gwerthfawr hefyd. Mae'r enaid yma yn ddiddorol hefyd. Gall o ddim marw. Oedd na amser pan o ddim yn bod, ond fydd a ddim amser pan na fydd yn bod, mae'r enaid yn dragweddol. Ond mae chi'n meddwl wedyn, drwchwch y ffwda da ni'n neud pan ni'n prynu dillad. O, hwnna ffwda, be wisgau heddiw? Pa fath o dywyd yw i? Beth gaf i fita? A da ni'n meddwl am fwyd a dillad ac yn y blaen. Beth gaf i ddifyru fy hun? A mae hynna bwysig i ni. Ydy ond, beth am yr enaid? Sut mae bwydo'r enaid? Sut mae cryfhau yr enaid? O, da ni'n dod nawr i faes ysbrydol. Fy enaid, dwi'n meddwl, salmydd, bendithia yr arglwydd a chwbl sydd yn ei enw, Sanctaidd Ef. Nawr, dechreuwn ni gyda cyflwr triennus un. Cawn yma ddarlun trawiadol, ddarllen ar adnodau gyntaf oll. Yr hwn sydd yn maddau dy holl anwireddau. Yr hwn sydd yn iachau dy holl esgedd. Yr hwn sydd yn gwaredu dy holl fywyd o ddistryw. Yr hwn sydd yn dy goroni a thrigaredd ac athythuri. Yr hwn sydd yn diwallu dy enau a dy ioni, fel yr adnewyddir dy ieuenctid fel yr eryr, yr arglwydd sydd yn gwneud cyfiawnder a barn i'r rhai gorthrymed i goll. Cawn yma ddarlun cryno o'r salm gyfan i gyd. Beth ydym ni yn ei olwg ef? A beth yw ein hangen ni?
ar y degau, ar y ddim yn gofyn, beth oedd yn bod ar y byd hwn ac yn arbennig arnom ni. A fi wedi'n ei ddweud na heddiw, mae yn ddychryn rhoi y teledu ymlaen. Mae o'n waith nag unrhyw hanes sy'n mae rwy'n wedi dychmygu. Mae o tu hwnt i bob dim. A mae'r creulonderau yn rhywbeth oedden ni ddim yn gwybod amdanyn nhw. Pa fath o fideo hwn? Pa fath o greadur yw dyn? A oes enaid ganddyn nhw? Oes, mae enaid ganddyn nhw. A mae nhw'n defnyddio bywydau yn od iawn. Ar y dechrau, da ni'n gofyn hynny. Ac yn y falle, da ni'n gofyn, pam dwi'n colli fy hymer? Pam dwi'n ddiamynedd o arhau? Pam dwi felly? O medda y salm, canisa i fe, a edwyn ein defnydd ni, a cofia, mae llwch ydym. Mae'n nabod ni'n iawn. Mae'n gwybod os gyda ni ddim byd i afrostio ddo. Llwch ydym. Ac i'r ddeiar, bydd y corff yn mynd yn ôl. A bydd yn gallu siarad yna, na mynychu barn, na bita bwyd, na gwisgo dillad, llwch. Mae'n cofio o llwch y deithym ac i'r llwch yr awni. Yn y cyfamser yna, amser byr sydd rhwng y ddau. Ceir darlun o wendi dyn a byrder ei fywyd. A mae ddarlun o Bere'r Undod Enaid yn dod i berthynas gyda Duw a sylweddoli gwendid ef ei hunan. A mae Duw yn un adnabod a gwybod ein gwendid. Mae nabod chi fan hyn yn well na da chi'n nabod eich hun. Ac i rywun sy'n gwrando ar y we, mae nabod chi yn well na chi wedi erioed adnabod eich hun. Y mae Dafydd fan hyn, ysgrifennydd y salm, yn addoli Duw ac yn cydnabod ei fod yn sanctaidd. Mae'n cydnabod hynny. So ceir yma sefyllfa, ceir yma ddarlun o fawr i'r Duw ac angen dyn. Beth yw darlun chi o Dduw? Ydych chi wedi meddwl am y digwyddiad yna ar ôl i chi farw? A pan bydd yr enaid yn gadael y corff, a fyddwch chi'n dod i olwg Duw, ysbryd yw Duw. A da ni'n meddwl, sut brofiad fydd o? Sut yn ydy Duw? Un peth sy'n bwysig am Duw, sanctaidd, glân, pur, mor pur, na all edrych ar bechod. Ac felly, os da ni'n mynd i sefyll marw a sefyll o'i flaen o, fel ar ydym ni yn pechod, drian a ni, oherwydd eich chi'n gweld, mae yna ddau le, nefoedd i gelwyr un, lle mae Duw yn ei holl lendid, uffern yn gelwyr llall, lle mae Duw yn ei dicter, yn dragwyddo. A dyna sy'n ei pregethu bwysig. Fedrem dioddau meddwl am rydw dwi'n nabod neu cyfarfod bod nhw'n mynd ar hast i uffern. Fe da ni yn gwybod ac yn credu hynny, mi fydda ni yn fwy tair yn pregethu. Mae Duw yn ein hadnabod a gwybod ein gwendid. Mae Dafydd yn addoli Duw ac yn cydnabod ei fod yn sanctaidd. Ceir yma ddarlun o fawredd Duw ac angen dyn. Ni all dyn ac osaeth Duw heb trigaredd Duw. A ydych chi'n gwybod beth yw trigaredd? Beth yw trigaredd? O fyddwch chi, mae mor gyfeithog. Nes mae'n, wel, rydych chi'n chi, mae'n ormod i fi weithio i feddwl am trigaredd Duw. Trigaredd ydy caredigrwydd Duw i'r rhai sydd ddim yn ei heiddi fo. A dyw hwnna ddim yn heiddi cymyddiad. Dyw hwnna ddim yn heiddi yn i'r nefoedd. Ond mae trigaredd ar gyfer pobl sydd ddim yn heiddi. Dyna sy'n chyfres i'r hyfedd. A lle ni allu mewn capel
ac yn bobl dda'n hynna ac yn credu. A rhyw ddyn ydy mewn, a ni'n nabod o mewn, digon annymunol. A da ni'n dweud, mae'n dweud bod ydi achub. Di o'm yn haeddu cael ei achub. Chi wedi clywed yna? Dwi wedi clywed o. Di o'm yn haeddu cael ei achub. Na gen i ddim. Ddim un ohono ni, ddim yn haeddu. A mae Dyw yn adnabod ein gwendid ni. Mae'n nabod ni. Ni all dyn agosau at Dyw heb drigaredd Dyw. Fe wneud bendithio yr arglwydd, gwrandwch, ac nac anghofio ei holl ddoniau ef. Ystyriwn felly neu ddoniau. A maddau dy holl anwireddau oherwydd yr ydym yn llawn anwiredd o arglwydd. Arglwydd. Ydw i'n llawn anwiredd wyt ac mor gyfa felly wyt ti'n ceisio twyllo dy hun a gwneud allan dy fod ti well nag wyt ti yn twyllo dy hun. Da ni'n llawn anwiredd. Da ni'n gwybod sydd mae bod yn gwbl onest. Hanner onest. Dipyn bach yn onest, ond ddim yn gwbl onest. Rydym yn lles cymryd ac yn ofnus ac yn dilyn y pethau na ddylen ni ddim. Gwaredigaeth o ddistiw yn arbennig o effern sydd gan Dduw i ni. Yr hwn sydd yn gwaredu dy fywyd o ddistiw, sef achub yn unidia. Mae hwn felly Dduw yn gallu dy waredu di, yn gallu dy achub di, yn gallu dy iachau di, yn gallu dy gipio di ar y ffordd i effern. A dyna lle rydyn ni'n mynd os nag oes profiad cynnym ni. Ac mae yn brofiad trawiadol a sydd yn llwyr newid yn bywydau. A mae Dyw yn bodloni ac yn ein caru ni. Ac yn ei ystyried, allan iawn i cwestiwn, oes yna rhywbeth yna fi i Dduw ei garu? Pob ni sy'n ma nawr, a ti allan. Oes yna rhywbeth yna chi, a dwi'n dweud, mae hwnna werth ei garu? Mae Dyw, oes yna rhywbeth? Ac os ydym onest, da ni'n gwybod nad oes ddim byd yno ni werth cariad Dyw. Mae'r salmydd yn diolch i Dduw am ei holl drigareddau. Trigaredd i'r rhai sydd ddim yn haeddu ac hefyd ei dysturi i ddodion. Trigaredd Dyw. Mae'r rhaid ystyried sut y gall un pechadurus dderbyn y fath gariad a thrigaredd, oni bai am gariad tragwyddol a thynerwch Dyw. Da ni'n meddwl am gymeriad Dyw. Ysbryd Dyw. So mae'n rhaid heibio ar unwaith bod yn edrych fel person lle, chwe troed fel tal a gwyneb fel ni. Na, dydy o ddim. Fe all fod fel mae'n dymuno. Ond ysbryd Dyw. Creawdwr yw Dyw. Holl alluog yw Dyw. Holl wybodol yw Dyw. Does ddim cychwyn iddo. Does ddim diwedd o. Mae'r holl greadigaeth. Dim mae y cwbl i gyd. Mae pobl yn dweud am y greadigaeth. Dyna chi, da ni'n gwybod ei maint i. Beth sydd wedyn? O tywyllwch fel nhw. Oeddi hwnna'n esbonio dim. A dyna beth hwnnw dweud. A dyna ddiwedd y stori. O beth yw tywyllwch? A beth yw tu ôl i tywyllwch? Yn y diwedd, mae'n dweud, diolch yn fawr, mae'r rhywun a'r cyfan yn ei law. A Dyw yw hwnnw. A fedrwn ni ddim chwarae gyda Dyw hwn. Ond da ni'n edrych ar hyn a trigaredd a thynerwch Dyw. Yn adnod 8, trigarog a grasawn i fod arglwydd, hwyr fod ei gilydd, a mawr o drigarogrwydd. Mae drigaredd yn fawr. Ddim am fod yn herbyn ni. Mae am fod drosom ni. Ystyriwch drigaredd Dyw, ystyriwch gras ein Dyw, ystyriwch ei ffafr yn arbennig ei feddeiant.
beth all symud dicter diw at bechod. Sy'n mae'n rwys dwi eisiau dy garu di, ond rwy ti yn hyll, rwy ti'n aflan, a dwi eisiau dy garu di, ond fedrai bod y dderbyn di fel dwi ti. Byddai'r rhaid i fi ddweud yn y diwrnod hwnnw, dos am golwg i i'r lle sydd wedi baratoi ti. Byddai'r rhaid. Eto, ar ydw i'n dyhau dy garu di. Dwi'n dyhau gyda hynny. Wel, sut mae'n gwneud hynna? Trwy Iesu Grist. Wel, fyddwch chi, mae'n beth rhyfedd yn sôn ar dechrau'r oedfa am waed Crist. Yn cofio pan i'n unidog yn Llanddewi Brewi, o'na aelod, oedd hi'n byw bellach yn Aberystwyth efo merch, ac oedd hi'n cofio, hi ymwraig oedd hi, yn rhannol a'i rhieni'n arbennig, diwygiad 1859. Ac o'na weision fferm yn cael ei achub ac yn cyfansoddi amynau. Ond ddim yn gallu sgwennu nhw. A felly, oedd y teulu'n sgwennu nhw allan. Ac fe roedd y gopi bwc i fi yn llawn o'i myna'r rhain. Na chi drysor. Wel, chofio sy'n digwydd o? Ddaru ni symud o Llanddewi i Gaerdydd. Oedd o mewn bocs, a ddiflannodd y bocs. Wy'n dal i chwilio dan o, ond dwi yn cofio dwy linell. Y gwaed a egur y pyrth i'r nefoedd wen. A chi dda. Y gwaed a egur y pyrth i'r nefoedd wen. Beth all symud dicter diw, y hoff bregethwr i o'r gorffennol yw John Elias. A fi ysgrifennodd o'n un emyn. A dwi am mynd trwy hwnna nawr, mae'n berthnasol. Ai am fy myau i. Da ni'n dieddol dweud, ia, i faddau, mae marw o bechodau, ia, popeth yn iawn, ond beth amdano fi. Ai am fy myau i. Y pethau dwi wedi feddwl. Y pethau dwi wedi cael yng nghalon. Y pethau dwi wedi gyflawni. Ai am y myau i, dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng ei gariad o entrych nef i lawr. Cawlawnau'r gyfraith byr, yn byw bywyd sanctaidd. Cyfiawnder, gafodd iawn, mae'n bodloni diw ar safon ei fywyd. Ar ddyled fawr, ar groes fawr, cymaint oedd, a dalodd ef yn llawn. Wel, ar gwrdd nes i, ges i fyddaiant am hwnna, do. Wyda ti mach gen i. Fe ges i fyddaiant am y cwbl wyt ti. Os ti eisiau mynd trwy'r manylion, os ges i wedi cofio nhw i gyd, ond mae ddim yn gallu cofio nhw i gyd. Dwi'n dderbyn ti fel wyt ti. Dioddefodd angau loes yn i fydd ar y bryn, a'i waed a ilch yr ethiop di, yn lan fel eira gwyn. A grondwch ar hyn, bu'n angau i'n hangau ni, wrth o fo farw, mae'n malu yr angau yn uffern i ni. Wrth farw ar y pren, a thrwy ei waed y dygir chi trwy angau i'r nefoedd wen. Dych chi ar y ffordd? Pwy ffordd? Pwy ffordd? Os ydych chi'n aros o'r ydych chi, a llawyd lle chi'n mynd. Os ydych chi'n fodlon ar chi'n fyrdach chi, a llawyd lle chi'n awr lle chi'n mynd. Dwi yn broffwyd. Ond os ydych chi'n dod i'r man hyn, a wyneb ti yn nefoedd, pan grymodd Iesu ei ben wrth farw yn ein lle, a gorodd ffordd pan rwyga'r llen i bir drigfannau'r nef. Gorchfygol uffern ddi, gwnaeth ben y sarff yn friw o'r carchar caeth y dygir chi trwy ras i deulu Duw. Cymeriad cariadus ein Duw.
Trigarog a graslawn i o'r arglwydd, hwyr ryd i gilydd, a mawr o dy garogrwydd, yna cawn air gan ddiw i'r cydadyn yn esbonio i drigaredd. Mae'n dim yn hyn, dwi'n aros am byth. Nid byth yr ymryson i fi. Dwi ddim yn mynd i ddisgwyl fan hyn amdano ti. Ac nid byth y ceidw i di gofaint, ac os oed i, byddai ddim yn dal di wedyn chwaith. Wrth gyfeirio at werth ein iachawdwriaeth, dywedir hyn, nid yn ôl ein pechodau, a gwnaeth efe a ni, ac nid yn ôl ein hanwireddau, a talodd efe i ni. A beth yw hynna? Fel sy'n dweud, beth eisiau? Wy'n ei difeirio, dwi eisiau meddaiant. Wel, gan i weld, mae'r eco fawr yn dyfo ti. Dwi'n gwybod sy'n eich ganwys hynna. Na, dio ddim fel la. Y cwbl. I mi, mae hwnna beth mawr hynny chi. Y cwbl. Beth yw maen sefyddiant yn Iesu Grist? Gwrandewch nawr ar y disgrifiad. Canis cyfiwch ac yw nefoedd, yw chlawedd y iar, a rhag gorodd ei drigaredd at yr rhai a'i hofnant hef. Edrychwch y nefoedd, a doedd am terfyn iddo. Mor uchel fa hwnna, a diben draw uchel ar ddiar. Cymaint a hynna. Fel plentyn yn gofyn i fan, faint a chi'n cael fi mam? Hynna? Na chi. Hynna? Yn uwch na'r awyr. Yn uwch na'r awyr. A dyma beth yn dweud. Fela dwi'n gwahanu eich pechod a diwrthyf. Cyn belled ac yw y dwyrain oddi wrth y gorllewin. Pa mor bell yw hynny? Gorllewin a dwyrain gyferbyn ei gilydd. Pa mor bell ydyn nhw wrth ei gilydd? Oedd nhw byth at ei gilydd. Byth at ei gilydd. Yr rhai gorodd ei drigaredd at yr rhai a'i hofnant ef. At yr rhai sydd wedi gweld mae'n iawn i fod yn ofn diw. Mae yna ofn sanctaidd i gael. Nid lle i wneud hwyl i'w capel, ond mae diafol di llwyddo i'n cael llawer o lefydd i helpu pobl i uffern. Cyn bellad y giw y dwyrain o'n wrth y gorllewin, a bellawdd e fe ein cymwyddau oddi wrth ddim. Ystyr hyn ydyw bod y maddeuant yn derfynol. Fel at ystyriad, dyma chi lyflu, fel at ystyriad tad wrth ei blant, felly at ystyriad yr arglwydd wrth yr rhai a'i hofnant ef. Ydych chi beth yw hynna? Dydych chi bod yna chi'n credu fan hyn nawr, neu sy'n gwrando. Mae wrth yn ystyn i fraich a dweud, ti ddim yn march gen i. Neu i ferch, ti ddim yn fy merch chi. Ti ar fy nglyn i. Gad i mi dy cyfleidio ti, fel plentyn i mi, sydd wedi cael iolchi'n lan, sydd yn hardd ger fy mon. A mae'r breintiau hyn i'r person sydd a pharched i gofyn a ffydd yn yw yn harglwydd Iesu Grist. Un hwy y mae y maddeuant hwn. Mae un emynydd i rhaid o fel hyn. Oes modd i mi bechadu'r gwael, gael rhan yng ngwaed fy mrhynwr hael. Ai droso fi dioddefodd loes pan bu e farw ar y groes, rhyfeddol gariad tri yn un, oedd agor dôr i cadw dyn. Pwy allan gyffred cariad diw, rhoi fab mwyn i dyn gael byw. Ni all y seraf pen a sydd, fydd ddirna dyfnder cariad ci, rhyfedd yw heiddiant Calvary, cyrhaeddodd hwn, fy enaid i. Ydy o wedi cyrraedd eich enaid chi. Ta dim ond ar eich top coat chi. Pa mor bell wedi cyrraedd a'ch esgyr chi. Y galon naturiol chi. Cyrhaeddodd hwn, fy enaid i. Ydy o wedi cyrraedd a'ch enaid chi. Os felly, mae pob peth arall yn eilradd. Doedd hi'n neb diw. Cyfeiriad y greadigaeth
yn Genesis yn cael yr arglwydd Dduw a luniasau y dyn o bryd a ddeiar. Felly hefyd yn y salm yr un peth. Canis e fe a Edwin ein defnydd ni. Cofia mae llwch ydym. Y corff yma, dim ond llwch. Dim ond llwch. Mewn anglad yn ei dweud, ddeiar a llwch i'r llwch. Na'r cwbl. A beth yw'r goll? Enaid. Lle mae'n fyw, ond ble yw'r adres? Ble mae'n fyw? Gwenwyr eich bod Duw yn deall ein gwenid ni a'n bychander yn ogystal a'n pechod. Fel hyn mae'n cael ei ddisgrifio yn y salm. Dyddiau dyn sydd fel glaswelltyn, megis blodau yn y maes, felly o blodau e fe, canis y gwynt a drosto, ac ni fydd mwy ohono a'i le, nid ydw i'n ddim ohono e mwy. A beth yw hynna? Mae'n dweud, wel, achos chi eisiau gwybod, beth yw'ch dyddiau chi? Fel glaswelltyn. Nawr, gyda ambell i glaswelltyn, mae yna flodyn bach gwyrdd. Mae'n un bach pryn, a mae'n para un diwrnod. Dyna i ogoniant ta. Mae'r glaswelltyn mae'n dweud, mae gen i flodyn. Oes, a mae'n para un diwrnod. Na'r cwbl. Dyddiau dyn sydd fel glaswelltyn, megis blodau yn y maes, felly blodau e fe. Hynny ydy, mae'r cwbl da ni'n ymffrostio ynddo fo. Dydych chi bod ni'n dweud nawr, wel mae gen i, dwi'n fistar ar bedwar o siope. Wel, os ydych chi'n y bedd, beth yw hynna i chi? Taith ddim. Neu bod chi'n byw mewn palas mawr ac yn y bedd, beth yw hynna i chi? Canis y gwynt a drosto, ac ni fydd mwy ohono, a'i le nid edwyn ddim ohono mwy. Gydewch chi hynny sy'n bach i chi. Ges i ngeni mewn tref enw Cynarfon. A bydd byw yna fel bachgen ifanc. A gyda dirwasgiad mawr. Ac trodi erchill ac ofnadwy pawb. Fi ath yn teulu ni. Oedd yn bwriad yn mynd i Canada. Ond beth wnaethon nhw'n diwedd, dyn nhw'n ôl i gartre'n had Sir Gaerhirfryn yn Lloegr. Ac oedd hi'n anodd ddim i deithio wel Cynarfon, oherwydd oedd yr rhyfel wedi dechrau nawr, ac o teithio'n beryglus. Ond pan o'n i'n y coleg diwynyddol, o'n i'n pregethu Mangor, a mae ffrind i'n dweud, ges i'r enni'n Cynarfon, do? Ac do, wyt ti'n cofio lle? Wel, wy'n cofio castell, mae. Ddim llawer yn cofio dipyn. Gen i lot o bethnasau yna. Os ydych chi'n licio fi fynd lle ti yna? Mae gen i neges yna, neu adael ti yna, a bigo ti fyny. So is i o flaen y siop, o gen yn had a mam. A sefyll yna. Am awr. Weles i neb oedd yn nabod fi. Weles i neb oedd ni'n nabod. A fe fydra i ddeitha chi nawr, does a ddim enaid byw yn gwybod bod i wedi byw na erioed. Neb. Wedi mynd i gyd. A'i le, nid edwyn ddim ohono e mwy. Wyddoch chi, oedd o ddychryn. O'n i'n meddwl, beth ydyn ni? Rhyw bethau bach dros amser ydyn ni. Ond yma'r enaid. Yma'r enaid yn dragwyddol. Canis a fi edwyn ein defnydd ni, cofio mae'r llwch ydym. Mae'n deall yn gwneud ni, dyddiau dyn sydd fel glaswelltyn, megis blodau yn y maes, felly blodau ei fe, canis y gwynt a drosto, ac ni bydd mwy ohono, a'i le, nid edwyn ddim ohono mwy. Ond, trigaredd ar arglwydd, sydd o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb, at yr rhai a'i hofnant ef, a'i gyfiawnder i blant eu plant, y mae Pedr yn cyfeirio at y salm, 1:4, canis pob cnawd sydd fel glaswelltyn
y holl o goniant dyn, fel blodau un glaswelltyn, gwywodd y glaswelltyn, a'i flodau un a syrthiodd gair yr arglwydd sydd yn dragwyddo. Beth amdano ni? Aiw hadyn ffydd sydd yn holl gan Dduw yn llochesu yn eich enaid chi. A dwi'n llochesu a fanna, beth yw cyflwch eich enaid chi a rhai sy'n gwrando? Ydych chi'n meddwl o beth o dechreuwch da chi? Y mae tragwyddoldeb yn aros. Dwi'n mor ffynol gyda enghraifft i chi, i mi y drawiadol iawn. Roeddwn ni yn un o taleithiau, un o'r daleithau, yn un o'r deheuol yn un o'r daleithau, ac mewn airport mawr iawn, a sober o brysur. Ac oeddech chi rili wybod fe chi'n neud i fynd o gwmpas y lle. Ond o'n i'n cyfarwydd. A dyma'r dyn oedd yn cymryd yn mynd i mewn. Neu hast i fynd i'ch lle, pidwch a oed i fel siopa. Oherwydd chi nawr, mae'r lle'n llawn, mae'r lle'n brysur, a mae pawb yn ymladd am le. Ewch i'ch lle barod. A fy nes yn hynny. A wir, oedd y beth o'n galw departure lounge, oedd yn llawn. Ac dyma na ar y megaffon rwy'n yn dweud. A mae yna nifer o ddynion fan hyn wedi lawr o Efrog Newydd, New York. Mae'r tywydd yn ddifrifol yna. A mae'n hanfodol bwysig bod y dynion pwysig hyn yn cyrraedd Ewrop erbyn bore fory. Mae'n hanfodol bwysig. Ac mae'n sy'n cynnig bargen. Mae yna wrth fan heddig fan hyn yn barod i gynnig tal am hotel hardd iawn dros y nos, talu ticed fory chi, a $100. A mae dolar yn golygu dipyn America. Neb yn codi. O lath i fyny i $500. Un ar ôl llall. Neb yn codi. Oedd pawb eisiau mynd adre. Oedd pawb eisiau mynd adre. Dwi eisiau gwneud hwnna'n ysbrydol rwan. Dwi'n sefyll nawr wrth bers y nefoedd ac yn disgwyl i'r drysau agor i mi gael mynd i mewn. Mae gen i diced i fynd i mewn. Ac mae yna ddyn cyfeithog yn dweud, mae'n hanfodol bwysig mod i'n cyrraedd y nefoedd. Mae'n bwysig iawn mod i'n cyrraedd y nefoedd. A dwi'n barod i gynnig ffortiwn i chi. A rhyw ffordd neu gilydd, dau drosglwydd o'r newydd i'r ddeiar i fod yn garedig i'r weddw ac eich teulu i gyd. Ac dwi'n rhoi cynnig mawr. Na. Cynnig mwy. Na. Wel, faint gostiodd eich chi? Dim. Dim. Pwy galodd? Mab Duw. Faint galodd o am eich ticed chi? Ei waed, ei fywyd, am y mechod i. O. A rhaid ddim cystadlu efo hwnna. Anobaith yw yr rhan. Anobaith. Byddai'n cystadlu efo'r math yna o gost am beth. Ydych chi wedi prynu ticed? Mae rwy'n wedi brynu fo, ydych chi wedi bigo fe fyny. Ydych chi wedi bod at y groes, a dyma fi arglwydd, yn ceisio maddeuant, yn ceisio bywyd, o byd rigarog hym. A mae Duw ar unwaith, ar y hawl i ni i gael mynd i'r nefoedd pan ddaw ar amser. Beth yw hanes chi? Yn edrych arna chi nawr, ac eith arna fi. A welwn ni, pob un ohono ni, yn gilydd yno. Falle nid pawb. Falle pawb. Duw sydd yn gwybod.
yn y cyfamser, da ni'n dilyn o traed yr arglwydd Iesu. Cawn ni wyddio. Diolch yn i ti o Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist eu bod ni'n gallu troi atat yn ei enw sanctaidd fe ac yn diolch i ti am fawredd yr efengyl a'r hyfedd o dy gariad ag atom ni ac yn gofyn i ti o arglwydd am dy fawr garedigrwydd ag atom ni ac am yr efengyl sanctaidd. Gawn ti fendithio y dydd heddiw roed fa heno hefyd. Bydd gyda ni o arglwydd ac yn ein safiad fel capel fel y bydd y law arnom ni ac fel byddwn ni'n clywed sŵn traed yn rhain gwneud ei ffordd tua'r capel i addoli Duw ac i gyfleidio dy ras. Mwyn Iesu Grist y gweredwr. Amen.